Hola, ¿cómo están? Buenas. Miren lo que tenemos acá. Tenemos unos sitios, ¿sí? Hermosos animalitos para poder tener en lo que es estanques, peceras. Son muy territoriales, así que ellos no pueden estar con otros peces que no sean de su misma especie, porque si no los van a atacar y les van a terminar matando. Pero bueno, acá los vamos a liberar, así que andan tranquilos. No olvides suscribirte y dejar tu comentario ahí, activar la campanita, así te llegan todas las notificaciones.